मा दुर्गानि मकल हिनो को काम खाय दङ आनि बाप मुइनांया बायनो दुइ मेरं रं माइ जाबाय आनो मकल रक्सि हिलिंगानि o jaga sawo o jaga sawo ke Hi guys, narok jotono haino hailam suko ani ketal vlog ko tabo kingka muya songui jana nayo tini first time muya paitu khasung ye muya paitu tabo songna ni bagi snang nayo ke norok bai bo share khaika na hine vlog star khaika norok kisa soya kari nai tongni nai jaja khangkai like khai di tai share khai di tai subscribe bo kisa khai kalang ni khainani bukha tong hangkai kisa jaja khangkai hingkai norok no phunugui tongnai joto tam tam khainai tam tam khai chung joto share khainai norok kisa nai tongni do Kamu kamu kerja itu. Oh plastik ni, oh bakar usah ni mani besar itu. Kosong. Bai sobo ko koide sobo kapuru bai ro manne Hey! ko box file ko thapawo hingkai tabo khai tui bai songgana sigang onek time khai songnai tam khai mejer kak na nangnai mejer kak roi songbai gana erpore mosor ber mano ko gabi rubai kha tam ge awanduru rubai kha tani muya onek motom kapura onek tasty nai muya ketal ketal taisya ingko awanduru hingga tai thobo gai rusun tong ja kre kana taisya rusun togoi ro khana ba tai mangso muinangya baino dui merang rok mai jabai ano sori bo jayase moso gurang liya gudung mani tamge sori kisa norom ani bos haino maimi rok songgoi jaroi rok roi tau khai bono boro horba kenge tau kha ang thantui achaknai ri tangna bagoi nege diani ri ganai ani ya ani mani se gang tagi tuna naita bo eklogai sunglai tabo khai tangnai ang bo khai tangmai ha phungka ang tagi ri sinaita ko nanai thukanai norok nai di sini tripura rong traditional ri ganai tabo khai gara jori sungsungni rikata jori ni ri ganai tabo kham haise trending cholio hingkai ba tui bo maro sini khai thamtui tak khangkai tui roi se tui ru khaise bahan kap ta bahan tai khei tai ri patla yak kubung khanu jago ri tui ru khai ana bo thik
Eko chini ke je omo hai jaga sim je khum oro khum kuroi abo khai ek dui color ni taglai ta sini traditional jugana hinkai dui color ni ke oro sim je bumul oro bo rui tangna khai tangmano jemon grab bumul rok gabo khawa sino sungui nao ta jeng gabo ob bumul ni bumung ke bui ma durga ni mokol hino ko mokol haino abo hinkai ko muk fereta mokol muk fere hini sauta gabo khai kesaro ko ganang mokol haino naithogo dumbai kha ketal oro khai patala khai rukha oro khai gono khai rukha oro hinke tamge nok janala nufuro hinai langlang okay ke rukha bohol lok khawa se kali awa 100 tumani ko kam khai tongo ani baba sha 아시 정상에서 뭐야 봐도 애초라 가디 봐요 bro 뭐니 뭐 칼로 오케이 에이 머리 무는 팔이야 너 뭐냐 팔이야 뭐 뭐야 하고 들으시 마음은 뭐 아 뭐야 하고 또 바이트 메노 오르스 누구 가이 거라 오르스 누구 올라 버는 거 봐요 어 고팔 사강 바जार 베라야 바데 জীবন মুই কুথুম পাইওহিন 뭐야 가하면 뭐 봐요 함나이 যত নিনু কাহাম হাকু তুই রক্সি চাজানাই তাবুং নি দিনুঙ্গে অমলে তাম ও দেমং খরমানি হাইসি মুয়া bolong thang 뭐야 cái khỏi cái bà angke lumjak hinga lokolo tongo tamo lumjak tama tini gai ko bokhe mui silami tongo angke lumui bosai mia bok lokol rok se hilingani o jaga o sawo ke iko oro tamo ekdom tamo khaijani luje lumnai borong no saimano angko saruk sawani dom bui be bulai phaima hake sawo